Tumak. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Danggayan tayo, dagiti kakabsat tayo ang mga idaulo, dagiti agtrab-trabaho iti Medicare, Rural Health Unit, PNP, ken Bureau of Fire Protection. Iraman tayo pa yung ikararagan, ti pagyaman, ni Nilia Pagirigan, ni Mary Ann Castillo, kastamo ti panay karkararag ti Kararwa, ni Enrique Saragosa, ni Rogelio Agustin, ken Paulina Agustin. Kakabsat, addaan tayo iti pamilya, na pag-asat a pamilya, babaen ken Kristo. Agyaman tayo, tani Kristo ti mangidadaulo, iso ti pagtuladan kadagiti galad, dagiti sursuro, nga iburay tayo. Agbyag tayo kas mayan nurot iti pagayatan na. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti dayto na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Ug natapat ug babanda ka daydaya wena ka agyaman tangkenta gapuiti nandakla adayan gloria iti Dios iti kangatwa Apo Diyos sa ilangitan ngaari Diyos Ama kaman nakabali namin et sika bumiya Jesu Kristo Cordero di Dios que anak di Ama Gloria iti Dios iti Kumararad tayo. O Diyos, pinaraswam ket sinubbot mo ti tao, kinayat mo ati anak mo mangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, denggam kaddag iti dawdawat mi, ket ti anak mo ang nagpakumbaba anak iranod iti kinatao mi, iranod na kam kumamet iti kina Diyos na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Inayaban ni Jacob dagiti anak na ket kinunana. Likmuten da ket ibagak ti mapasamak to kada kayo iti masakbayan. Aribungbungan da kayo nga anak ni Jacob. Denggen yun, ditatang yu nga Israel. Huda, dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekelem dagiti kabusor mo. Agrukbabtuken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarigan ni Huda. Patayen na ti tukmaan na sa agsubli iti paglemlemengan na. Kasla leon nga agunat sa agidda.
Awan makaitured amang sina ken kuana. Ikutan ni Huda ti Setro, agnanayon nga agturay dagiti kapututan na. Yegto dagiti nasyon dagiti sagot apagbayad da ken kuana. Ket agtamed da amang ipakita iti panagtulnog da. Ti sao, ti Apo. Agari kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. O Diyos, isurum ti ari ang amangkum nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Adda kumarang ay iti daga, dagiti nasyon, nalinteg da kuma. Ikalentegan kuma ti ari dagiti napanglaw, dagiti marigrigat tulungan na, dagiti mangirurumen parmeken na. Agari kuma ti kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay tu manipod iti maysa abaybay agingga iti sabali. Manipod karayan ni Eufrates agingga iti ungto ti daga. Pulos adinto kumamalipatan tinagan na, agpaot kumaakas iti init ti panagdindinamag na. Agdaydayaw kuma dagiti amin a nasyon ken kuana, dawaten da kuma bendisyonan ti Diyos ida, akas iti panakabendisyon ti ari. Hintay amin ni kanta, hintay amin ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Hesukristo, ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na, sumaruno da Fares ken Zara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Jesse ken ni Ari David.
dagiti kapututan manipod ken ni Ari David agingga idi napagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abiyas, Asa, Hosafat, Horam, Osias, Huwatan, Ahas, Ezekias, Manases, Amon, Hoseas, ken Hokonyas agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia aging gati pannakayanak ni Jesus. Hekonyas, Salatiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Azor, Sadok, Akim, Eliod, Eliasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus amawagan iti Kristo. Ngarod, ada sa nga pulo ket upat a kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni David. Sa nga pulo ket upat met a kapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. At damet sa nga pulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Oray ka damo mestra ditoy. Mabalinak mga bumalos ken umungetak magkadakwada. Da kayo nga mestra no agpa-project kayo kitaan nyo mat ata affordable mat dagitay estudyante wano pupil yaw niya. Ngo. Gasa mo ta grade 4 kami way back 1984. Pinag-project na kami ni Mr. Rami iti family tree. Napadasan nyo amuyo ti family tree? Napadasan nyo nag-project? Ka 1984 ka, apo, awan mo mapit-picture kanyami ta, may sa ti para pit-picture kanyami taga-ili, lakay nga nakabisiklita ti 28, no nagpa-picture ka grade 1 kan, sumangpet to grade 6 kan, ti kabayag na. Ka, family tree problema. Pagbiro kam garod, balay ka, awan pa'y mapit, ti umuna, oy. Unsa? Malaksid di class pictures. Ti umuna nga picture ko nga sulog idi grade 1 ti grade 6 ka 1987 da jayan ka grade 4 kunana ag project kayo ti family tree nagchichismisan mi enya ti family tree mga like ano ti picture ni nanang tatang yo da kay nga agkakabsat sangapulo kami pangalaag ti sangapulo nga picture tata ikanyo nagan na ali sukain ijay adamot kadaanan nga lakasami nga paggiganan ti picture ada picture ni amang ko wow impagkat kumutan agbukbukol diyan ti pingping na ata inna po yung nga ti awam mati kami awam mati naganan awam mati face me inna anya mong pagpagatin na poy kinuha mo maipitpit na bukbukol diyan kani amang ko naka side view left right nga nakakakastata kagawad nga rod mo iday very proud mo ada nang picture iso nga di picture na abog yung family tree mi naka side view naka mic oo ngam napaot na di picture idi adda dagiti picture nga haan nga agkupas haan nga agwa ajay ni inang ko wow ada picture jak amuno nya nangalala na dijay nakakuyab-yab nakatabako nakaiganti green nga bag nga famous furniture naala na takandon nga amok tinagyan na dayjay nga bag anya dayjay nga bag adda kartib na nga pagputad ti pusag adda kartib na nga paglipit ti pusag adda panait nga pagrepet ti pusag adda gasa nga pangagas ti pusag mamaltot nga rod day di inang partira o nagwapo man ni inang kao damanong ko jak amo nya nabirukan kasyak di picture ko di grade 3 kami piman class picture Gapot na nagbati ta 54 kami, di nagbabati ko. Kinartib ko, nagijay abay ko na iraman ni, ijay ngatok ka ni Regina Rago daw, ijay abay ko ka ni Jeffrey Acosta, taga padawil ni Claudio Ruiz, naputod di rupa, datap no dyan rupak tinaala. Amo jak amo di daduman ni ading ko, jak amo no picture na mo no saan, at nakita nga nalumag nga ubing nga naka-lunggalong, amuyo lunggalong. Oh, amuyo lunggalong. Awan sa mo lunggalongan. At na naluumag nga ubing nga nakalungga.
Idi impasak, piman mo data mistra imisam, jam mo, nalabagan sa mo, jini, pinang-grade na, jam mo no niya ti grade na data nga family tree. Tapaya, awan mapit-picture kanya mi, idi taha nga makadanon ti kwa. Iso ano dati adda honor mo kuma, wano ribbon mo, mos at ikadwan nga ribbon mi, tang kami maagun honor, tabawal ti agunor kada kami. Apaya, padasim ti agunor, awan igatang ti bado. Iso ano, dete ko man, adamos mo, nakasagana ko madayjay, emang picture na ka, gutadun na ka ng inang haan, mabayadan data. Iso nga awan mapitpit. Problema data nga family tree, piman. Iso nga kasdi nga tamot at istorya, data nga family tree. Dito sa Ebanghelyo tayo tata family tree actually. Wen, nanipod ken ni Abraham, aging gana ken ni Apo Jesus, interest da, taapaya nga interest ni Mateo nang ramid da ito'y, the Gospel of Matthew. Apaya nga iso natin ang trace, tapno, mai-consider nga king, ngamin no, royal blood ka, o royal blood laeng ti agbalin nga king. Haang ka nga makapagbalin nga ari, hang ka maawagan nga ari, no haan nga nagna, tiday kadaraam kapututam, iti kadagiti amin nga ar-ari. Iso nga interest da, iso da ito'y, nanipod kin ni Abraham, aging gana kin ni Abraham, aging gana kin ni David, 14 generation, kapututan ni David, aging gana kin ni, naipanda di Babylonia, 14 generations, na Babylonia, aging gana kin ni Apo Jesus, 14 generations. Kano kitaan tayo daytoy panang trace datapno maawagan nga ari ni Apo Jesus. So daytoy. No kitaan tayo sagpo 14 anya ti dagiti agbasbasa ti Biblia dagiti expert ti Biblia kanyada ken kadagiti idi panahon ni Apo Jesus ken kadagiti Diyo napateg ti number kanyada. At the meaning na amin nga number. Kaapaya nga 14. 14 nga min ti perfect number kanyada 7. Iso nga, 14, sign of double perfection. Perfection ti 7, double perfection 14, di yati kayat na nga sa 1 ti 14. Tapno double haanla nga perfection dito lubong, gaputa imay ti Mesias, double perfection. Kanukit kitaan tayo, dahil ti kapututan ni Apo Jesus nga ay naggapuan na, adda narugit nga babae nga nakalaok. The Ruth, dagitoy, Urias, dagito'y kahaanda nga nalintig nga babae. Inasawa, kabit, nakikam kamalala, dayay. Anya ti ibagbaga na dito'y, nga dayto'y narugit nga humanity, dayto'y na managbasol nga lubong, imay na pinerfect. Gaputi kinapakumbaba na, gaputi panangisuot na, ti kinatao tayo, uray na rugit, pinagbalin na nga perfect. Isugarod nga, ti sangkatauan ko na itanok. Napukaw, napunas ti basol, na itanok. Kanukit kitaan tayo, dahito nga kapututan, no i-apply tayo, maitibagbagi tayo, nagmayat siguro mo't no nakaraman tinagan tayo, iya kapututan ni Apo Jesus niya. Nagmayat kumamot, lada kayo, balbaliwan nyo. No tataka ikanda kayo ti tsansa nga, balbalyan nyo, ti kapututan, nga pakaikapungan nyo. Nya mo ti kaya iyo, agpili kayo, Duterte, Marcos, Diskaya, amin, adapay aminan, agpili kayo, no, nya nga, no, kumano, ada chance tayo nga agpili, anya maakapututan ti tartari gagayan nyo. Kasi nga tano, kumano, balbalyan na timang parswa, mayanak ka ba ng ropo, pilyam ti agbalin nga taga-ubog. Aho, mandian, narigat Inakladji Salcedo atap no nalaingak to matibukanegan kada dagitay sala ti kakao tag champion kami mat. Ngam na maabak kami agre-react. Anya mga kapututan kala ko masyak. Idi mat idi ka ubingak mat no syak ti agpili ka kayat ko ket maiyan na kay ubugan. Nya nga tawon nga makastrict ti lugan iji ayan mi sala adda kuryente di grade 6 anya grade 1 aksan, grade 1 akon.
Pilyag pa lang nga nga kapututan sa bagay ako kunak meten ako tatan wen awan ti no regret met ano apay nga ijayak nga dimakkel no regret met nga dijay ti kaslada no si asino ak tata ako awan ti regret tano addapay la pa nagbabawi ko maano addapay la ka what if no addapay la what if na ti biag ko anak ko mga naragsak tatan o kada kayo no kumano inikan na kayo ti tsansa alam malaksi di kapututan ni Apo Jesus. Anya mo ti kapututan nga tartari gagayam. Proud ka kadimot ita kapututam. Wano. Na mabalin kay lako mga isukat. Nga dapat ubing nga makaibagati kasjay. Kuna mo ginanang, nang kala ko mga inyan anaken. Handak la ko mga inyan anaken, nang kala ko mga inyan anaken. No pagpilyon na tayo ti kapututan anyamot. Very proud tayo kada ije kapututan tayo. Very proud tayo kada tinaganak tayo, ninuno tayo, kada amin. Baliktadin tayo. Nabalbal yan ni Apo Jesus kumati umay. Maikari nga tamo, di pa ikapututam nga umayan na. Umay ko mamo ni Apo Jesus ko, wow, ti kapututan na ko, abaya, dadama nga naabak kayo. Watang, mo pa itan, awang wana watang, wana nyatan, tuugan. Wala, nauna ko man ni Apo Jesus ti agpili. Very proud nga tama, ibilang nga tamot nga maisursurat to, di kapututan tayo nga, wow, napintas mo't dahitoy nga kapututan. Kung nga ni Apo Jesus no umay kumakanya tayo kayat ko daytoy nga kapututan. Taapaya, siyempre na amo yun ano anya tinasaya at nga kapututan. Ngumno ko na nanto kidi taga-ubog dayta kababay ko na ni Apo Jesus sa awan na abakan. No nagpili ko maibilang tayo. Pilyon na nga tayo pamilya tayo. Ngam amoy ti kinagpayso na kakabsat. Haan na nga pinili. Haan na nga hantay nga pilpi, hantay nga pinili isuna, ngam nagbalin tayo amin akapututan na. Babaan ti bunyag, na ibunyag ni Apo Jesus kada tayo, ni Abraham nga kunana, nagbalin tayo amin nga kapututan ni Abraham. Di promise nga naitid kin ni Abraham, idi idaton na ni Isaac, gapot ipamati na kin ni Apo Diyos, idaton mo kunana. Idi nakita nan ti pamati ni Abrahamen, nga kakabaulan na nga idaton ni Isaac nga anak nan, kunana, agbalin kanto nga ama dagiti amin nga nasyon. Iso nga na itrace dayta nga kapututan, aging gana kin ni Apo Jesus. Sino tinangi-connect kanya tayo kin ni Abraham? Ni Apo Jesus. Datayo ang nabunyagan, datayo nga na paraburan, babaan ti bunyag, na ilaksiden ti basol, nagbalin tayo nga tattao na. Haan na laeng nga tattao, datayon ti bagina. Iso nga kuna tayo, naswerte di kapututan na, nakaraman tayo idta nga kinaswerte. No kuna tayo, naggasat dayta nga kapututan na, nakaraman tayo iti dayta a kinagasat. Nakaraman tayo amin, babaan ti bunyag, nagbalin tayo amay maysa a pamilya, nagbalin tayo nga kapututan, nga nairaman tayo, iti bagi ni Apo Jesus. Kinagmayat nga pampanunutan, intero nga lubong tatak, ramrambakan tayo, haan, ita sa bali nga nasyon ka, awan unay ti aginaldo mases da tayo kin Espanyol tinangi, napigsa ti debosyon na kadagita daddo mga nasyon nga adot Pilipino nan, na influensya ang damutin. Katataramrambakan tayo manandatoy. Kapututan ni Abraham, bagi ni Kristo, agramrambak iti siyam nga aldaw, rambakan tayo ti panakaipas ngay na, nakaraman tayo iti dayta nga bagina. Iso nga kuna tayo, no nagasat da, nagasgasat tayo pay. Taapaya, kapututan na tayo, nakaraman tayo dita. Anya mo ti karit na ti agbaling nga kapututan. Naduduma di kapututan tayo ko, adda ta black sheep kunada, adda mangiday-dayaw, adda mangitaltalmeg. Sino kamot ija, nyamot ti karit na kanyam. May pagpanakkel ka di mo ni Apo Jesus nga, kapututak datoy, bagik datoy, ipagpanpanakkel ka di mo ni Apo Jesus nga sika ka may saka mo nga makita nga mangitantan ok ti puli. Ureahan lang iti unag ti simbaan, iti ruar, may pagtangtangsit ka di nga sika ka itantan ok mumet ti puli. Kayat na nga saon, agbibiyag ka di mo ilang nga Kristiyano.
napudno mo la di kina Kristiyano, awam mo lati kung kuna na dayta nga kina Kristiyano, o nagrigat mga ibagang ano, pakitang gilas lang nga Kristiyano, pamarang lang nga Kristiyano, naulbod nga biyag nga Kristiyano, ay kanarigat tikarit na kanya tayo, no kapututan na tayo, no bagi na tayo, dayjay nga agbibiyag. Nga haan nga igagagara nga ibiyag nga agsingsing petak, gapota haan ko maanga kasjay. Natural di singpet, gapota Kristiyano tayo nga rod. Natural di singpet bagi na tayo nga rod. Nagrigat ang karit na magkanya tayo, sino ayati na singpet nga kanayon, sino ayati haan nga agkam kamaliawan, ngam iso ti awis na. Iso nga datayo kumaaka, no mariri na da mga kadatayo, wow, Kristiyano dagitoy. Tao ni Apo Diyos dagitoy, di nga rod ti karit na, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ka, nagmayat nga ibagbagada nga, tao ti Diyos daytoy. Marinam nga tao ti Diyos. Ngam no sa balit ibagadan akin nga maibig. Diyak amon akin kapututan kada tayo no ibagada nga hanatay nga tao ti Dios. Diyak amon akin kapututan kada tayo ning kayto iteres mata. Ing kayto maiteres ta kapututan yun no kay ano awan magibaga nga tao na kan ni Dios ak ing kayto maiteres no inya nga kapututan ta naggapuan tayon. Wan kakabsat. Dayto nga saksakripisyo. Iti external mayat do tayo nga makimisa. Dayto external datoy. Agsakripisyo tayo nga umay. Very good, awang problema dayta. Kaya't ko nga complete po dati nga siya mga rabii. Una siya mga bigat nga pa nagkarkararag. Awang problema dayta. Kuno awan daytoy. Sinno ka. No awan ti debosyon. Si asino ka. No awan ka ti unag ti simbaan. Maawagang ka di nga Kristiyano ka. Daya ti karit na. Daya ti adda nga pakakitaan no sinno ti akin kapututan king ka. Kinagsayat ano ko na tayo nga kapututan na tayo ni Abraham. Bagi na tayo ni Kristo, kabsat tayo ni Kristo, bagi na tayo ni Kristo, ay kamaawagan tayo nga napudpud no a Kristiyano. Kararag sa pasap, tumakder tayo. Kumararag tayo kakabsat, kat intay itagay, asi papakumbaba iti Diyos, nga ama tayo, dagiti kang runaan na kasapulan ti lubong, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggem kad ti araraw mi. Agpaay ti simbaan tayo, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, religyoso ken religyosa, ken dagiti amin amang iwarwaragawag ti sao ti Apo, takanayon kuma sigagagarda nga agserbi iti kaubasan ti Apo, ket isuda iti umuna amang tubngar iti kinakillo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti gobyerno tayo, nang nangrura dagiti opisyales a pinili tayo nga agtakem ken mangidaulo kada tayo, tapno kanayon ko malaeng at ipagsayaatan ti kaadwan ti inda ipangpangruna, saan ket ati bukod da apagesman ken pagimbagan, ket masursuro da pay iti agbiag a simple ken nanumu, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangtamtaming iti salunat ken mangpatpatalinaed iti linak ken talna, dagiti doctors, nurses, midwives, pulis ken bumbero, sapay ta sa lokaban kumaida ti Diyos, ket kankanayon an nasalunat da, ket makapagserbida an nasayaat kadagiti tattao, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti napanglaw, masaksakit ken maidadanes, gapu iti panangsurot da ken ni Kristo, tababaen ti bileg ti Diyos, maadaan da iti kired, pigsa ken tured, pakinakem, amang sango, ken mangsulbar, kadagti mas pasaranda, apan nubok, kumararag tayo, iti Apo. Agpaay kadagiti iso amin natay tayo, tababaen ti bunga, ti papatay, ken panagungar ni Apo tayo Hesus Kristo, maragpat na kuman, iti ragsak iti Ama, kumararag tayo iti Apo. Agulimag tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggam kadti araro mi managayat unay nga ama, itinapalao sa panagayat mo, inted mo ti panangisalakan kada kami amin a tao, ket inyeg mo tinadaeg a panagbiag, oray pay ti agdama a tiyempo, adu pay laeng dagiti pakasikuran mi ti panagbiag mi, ket ikamang mi amin idaken ka para ti pagsayaatan mi ken iti pakaidaydayawam. Amen. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, yak mo tinanubot kadagami, darambagim mitay naton mi, sabay kumatamay kari, dagito'y sagot mi. Tawad ka unggan mismo sumiti ayat ken kay sagot mi. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, yak mo tinanubot kadagami, Darambagim mitay naton mi. naglanggam kami tiraksa, yaman kami epas. Sagot mi tinapay kenarap, nanubungin na tati ayat. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, biag mo tinanubot kadagami, darambagim mitay naton mi. Paruwag yatin kami nawat, ragsak mi di agresa. Sagot mo Apo na panayat, magdedbet ng narko'y kararwan. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, yak mo tinanubot kadagami, darambagim mitay daton mi. Sa buhay tu'y daton mi kinawating idan, sabay kumatamay kari. Amay datong tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga igi. Apo pasantuem kad dagitoy daton ti iglesyam ket ipaay mo tamaikari kami amataraunan itinailangitan na tinapay babaen dagitoy natan-o ka misteryo ti Eucharistia gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay maikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendiso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi, iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti yaaynan, sana impatuldo idi nga addan,
ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Kanan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin napasna. Di langit ken daganap muda, iti pakaidaydaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, iti naganti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan, Hosana iti kangatwan, Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat sikati gubwayan ti amin akina santo. Dawaten mi nga ro ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin sa lakan, manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin sa lakan, manupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka, dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga use nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda an nakapudno an nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa ilangit, madaydaya, tinagan mo. Lumteng matipagarya, matumpal kumatinagteng mo. Ito'y daga sa dilangit. Item kadakang iyang dito, ikanem mi ipaninayong ganda pagkawanem dagiti basbasulmi asmet iti pamakawan ni kadagiti met kakapaso kadagami. Soliso edi salatan nakam itinakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya, ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kati pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Dagi
Katoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbag.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, itanta na awat mi, tinadyosan na parabor mo, ipaay mo kadi, tapasgadan na kami, ti Espiritom, iti kasta, agranyag kami, akas silaw, amang pasungad ken Kristo, iti yaay na, gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dagiti nang sponsor daytoy nasantuan a misa, dagiti kakabsat ti Rural Health Unit, dagiti nagtatrabaho ken staff ti Rural Health Unit ti Philippine National Police ken ti Bureau of Fire Protection tayo. Agyamang kami ti suporta ken panag-sponsoryo. Into no bigat ti 4:30 ti misa tayo, idtoy matlaeng idaulwan dagiti taga Sisa San Isidro Labrador. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sentimisa magawid tayo sikakapya amin tay kinaibaw amang dedayat ken dulo ikuyog tay ni Kristo iti sa dinomanadiso aramid ken sa uti dating tayo agas